Ленингоры районы цӕрджыты цардуаг фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн ивгъуыд аз коммуналон службӕтӕ куыстой фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидты арӕзтӕдтыл, хъӕутӕм нуазыны дон бауадзыныл ӕмӕ сӕ электроэнергийӕ сифтонг кӕныныл. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакодтой Цъир, Бол, Ахмадз ӕмӕ Тыджыты хъӕуы донӕмбырдгӕнӕнты. Уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр нуазыны доны дебет. Расчищены от грязи отстойные резервуары питьевой воды в результате наводнения, которые были заполнены грязью. Текущий ремонт благоустройства родниковых источников в селе Морбедата и в селе Эрет исполнены на 100%. В общей сложности где-то на 40% выполнены работы по ремонту школ. К сожалению, больше мы не смогли. Финансирование у нас было в августе. Благоустройство территории Дома детского творчества тоже исполнено на 100%. Ленингоры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управленийы раз ӕвӕрд цы хӕстӕ уыд, уыдон ӕппӕт гуырахстӕй сӕххӕст кӕнын нӕ бантыст, сӕрмагонд техникӕ сын кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ. Хъӕууон хӕдзарад ӕппӕт хъомысӕй сӕндидзын кӕныны нысанӕн ныронг районы зӕрӕстон цы зӕххытӕ уыдысты, уыдон ӕрцӕудзысты хуымгонд ӕмӕ куыстгонд. В растениеводстве можно расширить диапазон, но у нас тоже, так же как и в ЖКХ, есть нехватки техники. Все мы знаем, что земли обрабатываем только в Цинагарском зоне. Там нас обслуживает техника агросервиса. Если будут еще обслуживать два комбайна, три прессоподборщика, четыре трактора, тогда в Цинагарском зоне можно еще пашню увеличить до 1400 гектаров. Надо все-таки, наверное, обратиться и к министру сельского хозяйства, правительству, уже нам определиться, какие земли мы будем корчевать, какие участки, в каких направлениях. Может быть, они нам помогут. Цъинагары зылды Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Быценты Вадим ӕрдзырдта ивгъуыд аз сын бакусын цы бантыст, уыдӕттыл ӕмӕ бахатыд, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй аиварс кӕнын хъӕуы Цъинагары астӕуккаг скъолайы ног спортивон залы цы хъӕндзинӕдтӕ уагъд ӕрцыд йӕ аразыны рӕстӕджы, уыдон ӕмӕ саразын хъӕуы Цъинагары трагедийы амӕттӕгты номыл мемориалон комплекс. Ӕз уже ныхас кодтон специалисттимӕ наведение ярости. Я вам это обещаю, что ацы аз ӕвышы хъайтар адӕмӕн ӕвышы бынат рыст Надеемся, что спортзал, родник в село Цинагар, Урчусан и докончим, наверное, который мы не успели завершить, это Урчусанский родник. В первую очередь. Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайады къухдариуӕгадӕй районы уагъд ӕрцыдысты мысӕн ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Фӕсивӕды курдиат рабӕрӕг ӕмӕ раразмӕ кӕныны нысанӕн культурӕйы хайад районы бакодта ног сфӕлдыстадон къордтӕ. С ноября у нас появился вокальная группа и драм-кружок вы сейчас открыли, но в данный момент ждем, какой будет результат. Плюс специалистов мы как бы туда подтянули, и там тоже открыли драм-кружок. В течение, наверное, 2 месяцев они покажут результат. Это в Цинагаре. В Орчусане я скажу, что там вообще ничего не было. Как бы просто в данный момент я ищу хореографа, хочу туда направить хореографа, чтобы уже как бы культура целого второй раз мала. Спорты къабазы фӕдыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацӕугӕ аз районы уагъд ӕрцыд дӕсӕй фылдӕр спортивон мадзалы стъолы теннисӕй, волейбол, футбол ӕмӕ ӕндӕртӕй. Ӕрвылаз дӕр спортивон мадзӕлттӕ уагъд фӕцӕуынц алы нысаниуӕгджын бонты дӕр. В отделе в ДЮСШ функционирует 12 секций. Шесть видов спорта – это бокс, дзюдо, настольный теннис, вольная борьба, волейбол, футбол, еще и детский футбол. В поселок Ленингор мы просим тренажерный зал для молодежи. С 2019 года, два, каждый год мы просим. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион администрацийы кусджыты архайды хатдзӕгтӕй баззад райгондӕй. Были трудности в этом году, там и паводковые последствия, там и нехватка кадров, нехватка финансирования. Но тем не менее, те планы, которые я видел в августе, они в принципе выполнены почти на 90%. Спасибо вам всем, всем вашим сотрудникам. Ӕввахс рӕстӕджы районы администрацийы ӕрывналдзысты 2 039 азы нывӕзты ххӕст кӕнынмӕ. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон.